Tabi peninga nyadi selamat betemu baru. Selamat beperindang lalu selamat ninga ke cherita kitai ba Panggau Pengingat Channel ke tengah hari tu. Nyadi endang baka ke ngelama tu meh aku datai merindang kita becherita kita ngambi ke bisi dinga sehari tu pia deka aku nyadi kira aku siti din siti ditu. Dek kenatai ka aku bisi nya dedinga kita ngambi ke enda timpang. Nyadi peninga au ngambi ke enda mayuh masau peluang aku terus ka nampung ke kitai cherita Tinchin Ajih ba tusun ke 22. Nyadi ingat kita cherita tu dikirum ka. Bakih aku unggal Juni Gani nyadi ba utai ke dikirum ke tu iya ke benung dibacha aku diatu tusun ke 25 tang ba aku ke becherita laban ke kadang dikunsi ke aku enti enda chukup dikenatai ke aku ba tusun iya nyadi tusun 22 aku arap ke unggal ulih ngirum ke aku dua iti tampung cherita iya nya baru ngambi ke bisi dedinga kitai lalu enda putus. Nyadi ukai kini aku nyu ngetu-ngetu aku meda kekadang siti tusun enda chukup dek kenatai aku sekali semadi nyudah dua tusun ke dikirum ke iya ke bisi tinggal ba aku nya. Baru aku nampung iya au. Ai baka nya ko aku ke becherita tu. Nyadi pia mega iya ke dikenatai ke ba Dian Linang Channel laban nya dikirum ke orang sekali lalu bisi magang ba aku ditu sampai sampai abis. Bisi ga ke empai sampai abis tang sida sampai 4 5 tusun. Dikenatai ke orang ngagai aku. Nya kebuah din enti ku nampung nadai entu putus. Nyadi peninga ngambika kitai terus beperindang ba tusun ke 21 cherita tu kitai baru udah ninga sida ke belian ke demung ke sakit. Baru udah badu demung pan nyau udah minta ngirup ai nyu madah diri ka makai bedau angkat sima ke belian ke iya ari nya iya nyudah baka kitai tu duduk. Nyadi meda baka nya. Nya baru apai enggau indai Demung gaga. Tadi nya ba teritik ai mata. Tang meh pengaga seduai ke sekali tu kenu ko cherita nyabak meh. Tang nya ukai nyabak tusah. Nyabak gaga meda anak seduai ke nadai disadang idup tau ulih angkat, ulih gerai lalu baka kitai tu. Nya, nya utai ke gaga ke. Nyadi sebedau Sima nya pulai, dia apai enggau indai Demong lalu nanya Sima nama utai ke upah iya kena ke sabang iya ku kitai neh. Iya ke belian ke anak iya Demong nya. Nyadi Sima lalu bejaku, "Ih, ibo, nadai nya nyengala utai ke mayuh. Ku upah aku deh. Laban ka enda utai tu endang dasuh disebut ke beketu. Nyadi utai ke enda tau enda. Anak jaguk sigi enggau papung besi siti. Enda ibuh iya duko enti nadai asai besi ke pengering semengat aku. Pia deh ko Sima. Bejaku ngagai apai enggau indai Demung. Nyadi meda baka nya kenu ko cherita angkat apai Demung tadi. Enda iya ngambi anak jaguk nemu tai ke anak jaguk kita ukai anak jelu nya. Nya mayuh orang nyebut jaguk. Nyadi bisi mega orang nyebut benda tang utai ke nama jaguk tu mit agi iya. Benda besai. Au tajau besai agi enda sebaka nama sida nya. Amat meh sama bekenya gaya iya tang enda sama. Au. Nyadi angkat apai Demong tadi lalu ngambi benda sigi. Besai benda. Kenu ko bisi ukir benda tadi endang sigi benda mayuh benda sida apai Demong tu. Lalu kap iya ambi kia duku ilang siti enda iya nyadi meri pepung besi tau pepung lungga. Nya duku ilang angka nya ukai ilang kena ngayau ga pia iya laban mayuh duku laban ditu duku panjai deh. Nyadi udah nya tangkap ke siko manuk lelaki iya ke lanyau. Diberi enggau manuk sekali. Kenu ko cherita. Ooh. Aya. Pia deh ko Sima. Enda ibuh bangat ngemesai tu mupah aku. Nadai aku beguna ke manuk deh. Asal papung besi enggau anak jaguk. Udah meh nya. Eh. Tu ke tanda pengaga ati aku meda dek ulih merubat anak aku tu. Nyu gerai enda disadang ulih nyadi kitai. Tu nyu nyau manah ampai angkat ari tu nyu udah ka makai nyu udah tegal nyu udah kering baka kitai tu. Nyadi terima aja meh tu endo. Ngambi ke bisi deka ingat ke dek dudi hari ga upah dek ke merubat anak aku Demong tu. Pia deh ko Apai Demong kenu ko cherita nya meda baka nya. Nadai ku enggau orang ga meri ambi aja meh utai ke diberi orang. Nyadi udah ke temu berubat udah ke diberi upah sida lipa lalu pulai ngagai bilik sida iya empu. Ha nyadi nyau manah merandau sida sebilik maya nya kenu ko cherita bekenang ke Apai Demong bangat. Mentas amat. Ambih nya cherita ke. Ukai utai ke bekenya ke dipinta, asal bisi ja tang utai ke diberi iya nyau utai ke enda disadang. Pia deh ku sida iya nyadi. Kati ku enggau orang ke meri ukai kitai minta, pia deh ku Sima. Nyadi udah sida badu berandau dia chukup maya tinduk sida lalu ninduk kediri. Nyadi malam nya kenu ko cherita tak enda mukai-mukai Lipa lalu bisi mimpi. Nyadi ba mimpi Lipa iya betemu enggau Keling. Lipa pia deko Keling bejako enggau Lipa tadi. Nyadi dek enda tau enda enggau kami duai Laja ngayau sebedau kita ke belabuh ngetau tu. Pia deh ko Keling bejaku enggau Lipa dalam mimpi. Tang ingat anang enda ga dek ngemai Jarau seduai Gidam enggau kita ngayau enggau dek ngayau ila. Ingat jaku ku tu Lipa. Pia deh ko Keling padah ke kita serumah ni orang ka enggau baik magang. Tang utai ke enda tau enda baik ka tau ke enggai Gidam seduai Jarau mesti deh baik. Pia deh ko Keling bejako enggau Lipa dalam mimpi. Nya dani Lipa tang ai tinduk laban ngenang. Mimpi iya. Tai nyengala ngasuh ngemai Gidam seduai kira menyadi meh dua iku nya deh. Iya ke dasuh Keling debai ngayau baru tu udah nya. Nya. Iya enda tinduk angkat lalu duduk deruai. Kenu ko. Iya mari tawas pagi hari tak dani meh. Gidam tu tadi. Berumban eh pansut keruai ngiga apai iya. Datai deruai peda iya apai iya benung duduk bekindu ba pedilang. Nai udah dia apai tadi. Pia deh ko Gidam iya lalu mansang ngagai apai iya lipa ke iya lalu bejaku nusi mimpi iya. Sebedau lipa nusi. Mimpi iya ngagai sida sebilik. Gidam ga nyau dulu pansut keruai lalu madah ngagai apai iya Lipa. Apai, pia deh ko Gidam, tak nyelai mimpi aku tinduk malam tadi. Pia deh ko Gidam, nama mimpi deh nya dangat? Ku Lipa nanya iya. Au tak mimpi dasuh Keling enggau kita ngayau sekali tu. Pia deh ko Gidam bejaku enggau apai iya Lipa. Nyadi ita baru udah nusi mimpi. Tudah Gidam. Peda tak pansut ga menyadi iya siko nya. Kenu ko cherita nya. Nyadi pansut jarau lalu bekenya ga bejaku enggau apai iya. Neh apai, nama tak nyelai mimpi aku. Pia deh ko Jarau ga. Nama nya Rangat? Nama baka mimpi madik dek Gidam ga mimpi dek. Pia deh ko apai iya nundi. Eh nya meh tak mimpi dasuh keling enggau kita ngayau sekali tu. Pia deh ko Jarau ga ninga tak sama mimpi sida tiga iya depadah ka Keling nya. Tuchum Lipa tu tadi anak bujang dua iko bela mimpi ke sama dasuh Keling enggau ngayau. Kenu ko nyadi tak agi ka Lipa ninga utai ke ditusi anak bujang kedua iko nya. Nyu udah ngangau makai jeluit ke bilik. Nyu putus randau sida tiga menyanak nya. Rindu ga berandau enggau anak iya sama bela bisi pengering penegar baka nya deh. Reti nya ukai sengapa ga anak nya endang bisi orang nulung. Ti orang sengapa nadai mimpi betemu enggau Keling dasuh orang enggau ngayau ne pia ku kita. Nyadi meda baka nya kenu ko sida tiga lalu angkat makai ke bilik. Jampat amat ga indai sida nya jeluit iya ke bintu ke utai di bilik nya makai sida iya. Nyadi tang rumban sida nya makai. Udah baru makai baka nya ga sida tiga lalu betitih entunda udi pansut keruai berandau deruai din baru. Kenu ko nyadi sida tiga iya ke berandau sida tiga menyanak enta deh nadai randau bukai nya laban ke mimpi sida udah nyentuk amat. Endang berandau kini ke tunga ngayau bekeni ku gaya kitai ba rantau jalai laban anak dua iko nya empai kala deh ngajar bekeni ku maya ke besatup enggau munsuh. Laban udah ninga mimpi anak ata bekenya, nya kebuah apai iya Lipa nya lalu ngajar anak iya dua iku nya. Nyadi udah ambih meh utai ke dajar iya ari penyudah ga ngalih. Tenda berasai putus ga randau sida iya nyadi te detetak kitai kira meh lemai hari kenu ko cherita dia. Lipa lalu ngasuh anak bujang dua iku nesau sida serumah nya baum. Lemai nya laban udah baru makai endang sigi patut endur betesau ke orang. Angkat meh anak bujang kedua iku nya tadi betesau ke orang. Nyadi orang ke dipadah datai magang laban endang pechaya utai nya endang ukai utai sebut ngapa pama nya nesau endang sigi ari apai iya. Orang endang sigi ari suba. Pechaya ke sida tu. Kenu ko nya nama deh datai meh orang kia ngagai ruai sida iya. Nyadi udah datai magang endang baka ke ngelama tu Lipa lalu ngepun ke jaku iya meri selamat malam ngagai semua bala kitai serumah ke ulih ngenatai kediri ngagai ruai aku baka kelemai tu taja nyau ngenyit nadai janji nadai andi kitai ka baum tang penatai kita maya ke tesau endang chukup manah pia deh ko Lipa beketu meh kitai serumah. Ti ka begulai panjai ka sejalai enggau pangan diri. Laban. Nadai meda kitai bisi mantah mimit utai ke dipadah taja petu ngenyit. Pia deko Lipa rindu mar ku meda kitai serumah tu. Pia deko Lipa ngepun ke jako iya. Ooh enggau pia deko orang aya kami. Asai dipadah ke dek baum anang aja enda madah enda nemu enda datai ka benung makai leka meh. Laban dek pan manah enggau kitai serumah tu. Enti kami nyuna manah reti nyuna bebasa ke dek. Pia diko sida iya, nyadi laban ke endang sigi pechaya arap sereta bebasa ke dek. Ka benung bira beruman mengkilo enggai menda datai pama um debai dek. Pia diko sida iya. Oh anang bangat bekenya munggal angat. Au nadai nya ngachau deh sema ke bisi laun mimit datai asal kitai enggau ga maya kangau ke baum. Bira nyu leka anang bekenya ga. Pia deh ku Lipa. Eh, empa pengerindu, empa peneka ati begulai enggau kitai serumah begempung meh tu. Kati enda pia jako. Pia ga ku sida iya. Au, manah meh nya. Pia deh ku Lipa. Nyadi begeto ko ngambi ke kita nemu nama kebuah aku tenesau kitai serumah tu datai kitu tengenyit baka ke sehari tu. Nyadi besai enda lah asai aku aum ke ka da bai aku kereja kita sebedau kitai ke ngetau tu. Pia deh ko Lipa. Apuh nama nya unggal nama nya aya. Pia deh ko sida iya kini kitai tu mindah bai deh. Lipa tuchum ninga sida iya nyebut nanya ke mindah bai deh. Sigi temu Lipa ka magang. Nyadi beketo ko tu. Unggal aya au kitai ke serumah iya ke bisi ninga utai ke disebut aku tu nyadi peninduk anak aku dua iko nya malam tadi. Tak bisi mimpi betemu enggau Keling. Nyadi pesan Keling ngagai seduai iya enda tau enda ngasuh kitai serumah tu mindah sebedau ke ngetau. Taun tu. Nyadi mimpi seduai iya sebaka. Nyadi enti te siku aja mimpi engka enda entu nyamai dikarap tang angkat siku madah diri bekenya angkat siku nyebut utai ke sama. Nyadi utai nya nyadi ukai semina ba seduai aja enggai kita enda nemu aku empu pia ga sama malam tu tadi da padah ke keling enda tau enda mindah sebedau ke ngetau tu. Nyadi aku tu ke baum nanya kita kati kitai serumah tu setuju tauka enda ngereja pengawa ke berat beketu. Tang enti sema bisi penanggul bisi kena nyamai nadai ga ngachau enti kita enda ulih enggau nyadi aku tu ka nanya sapa ke ulih enggau kitai. Pia deh ko Lipa nanya sida serumah dia kenu ko. Nyadi udah Lipa ke nanya penemu sida ke setuju tauka enda dinga nyau beterauh sida serumah nya. Madah kediri setuju magang. Sigi lama kami tu enggau udah nganti dek ke ngemai. Sigi lama. Tak ni maya dek ke mansut ke jako sigi setuju laban ati endang sigi ka. Betul meto maya ke peluang sebedau ngetau tu. Ngambi ke bisi ke gaga kitai maya ke udah badu ngetau. Rindu ke meda utai ke baru ulih kitai taja pun mayuh ke lama dia. Nyuka meda ke baru ga. Pia deh ko sida iya, sida lalu ketawa gaga amat. Nyadi sida ke bukai lalu nanya, iya ke gaga-gaga ka ketawa enda deh nadai nanya nya. Orang ke tuai agi iya ke dalam agi penemu lalu nanya. Bah kita. Udah setuju magang dinga aku. Pia deka orang ke tuai agi ba rumah nya, kitai udah nemu kini ke tunga pemindah kitai ke sekali tu debai Unggal Lipa. Pia deka sida iya, nya meda baka nya amat enda nya enda ingat tanya kini kitai bai deh unggal aya. Pia deka sida iya nanya tudah Lipa. Uhh. Nyadi ba runding aku enti kita setuju. Tang napat ke utai ke udah dikayau kitai suba tang kulu kin agi pia deka lipa nyadi setuju kita kia enti enda setuju kini ke baik kita dini endur bisi ketemu kita iya ke patut dikayau kitai sekali tu. Pia deka lipa eh tak pemai dik kami tu unggal aya enti kia baik dik kia ga nyamai tak nitih ulu duku dik. Pia deh ko sida iya nyaut lipa. Kenu ko cherita nya nyadi beketo kita ga udah setuju nitih utai ku aku napat ke nyen suba tang kitai kulu kin agi. Aku ka nimpuh ari ke patut endur kitai nurun pia deh ko lipa. Au timpuh dia mah iya unggal. Pia deka orang bukai, kami tu nitih aja. Laban nadai kala timbang, nadai kala enda betul utai ke digaga, utai ke timpuh deh. Chukup endur kitai ngintu diri. Pia ku sida iya. Au, enti baka nya, kira kita berengkah ari sehari tu. Semilan hari puang. Ingat ke tu. Hari ke sepuluh kitai nurun pia deka lipa enda panjai timpuh tu laban aku meda perengka ke dikena ngayau utai kitai iya ke endang udah chukup bisi magang dikena. Sema duku kena tajam tau disarap baru iya ke enda asai enda entu makai sarap baru ansai aja utai ke enda tau enda digaga laja ngambi ke bisi. Kena kitai ngiga pemakai ba rantau jalai. Pia deh ko Lipa bejako. Ih agi mayuh iya ke suba deh. Pia deh ko sida iya. Nadai nadai utai nanggul ke iya semilan hari nya chukup nya. Pia deh ko sida iya bejako enggau Lipa. Nyadi kenu ko cherita ninga. Sida nya madah ke chukup meh timpuh ngelama nya neh laban nadai utai bukai ke nanggul sida iya perengka nya udah bisi magang. Nyadi maya ke nganti timpuh nya ke datai Lipa lalu ngasuh Ujah bepadah ngagai rumah orang ke ari ulu ari ili sida iya angka. Bisi ka enggau sida iya mindah ke sekali tu. Nyadi au meh nadai nyadi ke penanggul nya enti ngasuh aku bepadah pia deh ku Ujah. Pegila aku nurun nyadi ninga Ujah nya tak pegila nurun betesau ngagai rumah ke ari ulu ari ili. Dia megidam seduai jarau lalu madah kediri ka enggau. Ujah betesau kenu ko nyadi manah meh nya angat enti ka enggau ka aku betesau ngambi bisi ke bala aku ga ngambi ke bisi enggau berandau ba rantau jalai maya ke bepadah pia deh ku Ujah nyaut gidam seduai jarau. Nyo nama deh hari siti sida tiga lalu nurun enggau. Betesau ke orang ke ari ulu ari ili enda ke nya ngasuh orang bukai tak sida tiga iya aja. Uhh nyadi nurun kenu ko cherita padah ke rumah setiki rumah siti enda lama udah mesan utai baka nya lalu ngayung temuku tali nyadi atai ba rumah siti baka nya ga mesan lalu meri temuku tali ngagai sida ke dia. Nyadi iya mari nyumbas iya lemai sida tiga pan mulai kediri. Maya sida ke pulai kenu ko cherita sida serumah lalu begempuru betugung baru begelumu madah ke pengawa sida tiga ke betesau. Nyadi manah mujur amat nadai bisi nyebut enggai enggau semua madah kediri ka enggau magang-magang. Pia deh ko sida tiga iya. Au mujur amat meh kita tiga nya ke padah enti baka nya deh. Orang ga ka enggau magang-magang nadai penanggul nya enti baka nya. Pia deh ko sida iya ke nganti derumah. Nyadi semua iya ke enam buah rumah panjai ari ari ulu ari ili sida iya. Semua sida bisi enam buah rumah panjai ko. Engka tiga ari ulu tiga ari ili meh nya tujuh enggau sida iya. Madah kediri ka enggau magang-magang. Gaga amat meh. ati sida iya deh mayuh bala sida iya ke ngayau mula baka ke sekali tu. Nyadi orang ke rumah bukai pia ga laban timpuh ke endang udah diberi semaya udah chukup dia sida iya lalu nyendiaka diri magang-magang debai tuai sida iya. Nyendiaka utai ke patut dikena munyi ko pesan lipa nya tadi duko sangkuh enti enda makai tau sarap baru iya ke tumpur tau ansah. Laja enti nadai tau gaga. Pia deko pesan tuai ba rumah siti-siti nyadi sida iya bela nyendia kediri utai ke debai sida iya ngayau utai ke diguna kena sida iya ngayau. Kenu ko nya, nya nama deh chukup maya ba timpuh sida iya ke. Ka nurun. Sebedau nurun nya, kira bisi sehari meka nurun, dia meh sida iya lalu mupuk bejalai ngagai rumah sida Lipa. Kenu ko cherita nya, datai si rumah sebuah lalu niki ga, datai rumah sebuah lalu niki ngagai. Rumah sida lipa kia. Nyu penuh. Rumah sida lipa anu bala sida iya ke endang sigi iya ke bala pengayau meh nya udah ngenatai kediri ngagai rumah lipa kia magang-magang. Amat tak nyu enda chukup ruai kenu ko tang nasib rumah sida lipa tu besai laban endang sigi. Nyadi kepalan orang nya enti maya ke ngayau mulau undang ari nya sida nurun deh laban ba menua sida tu sigi lipa orang ke dikarap ke dia nya kebuah sida lipa tu suba lalu berumah ngaga rumah besai kenu ko nya nyadi bala bela udah datai dia magang-magang sida iya pan. Endang baka ke ngelama tu maya ke datai endang sigi dipadah kelipa anang tu balat muntau diri nyadi tinduk tumu keh laban pegila kitai nurun lalu kitai bela ngedang mimpi nyadi ingat enti asai kitai bisi enda nyamai enda lantang au. Anang malu madahka mimpi diri laban enti mimpi kitai enda manah iya tau ngemai penanggul ngagai kitai ke dudi maya ke belaban enggau musuh. Nyadi sapa ke nyamai ba pendiau lantang ba mimpi au enggau meh nadai ensayau kitai ke bela udah ngenatai diri kitu. Taja pan kitai udah datai ditu enti mimpi enda manah. Anang malu ga pia deh ko Lipa nyadi tinduk lemai tu tumu kitai. Pia deh ko Lipa bejako enggau bala sida ke bisi dia. Nyadi udah Lipa ke ngajar sida iya enda entu lama sida berandau lemai nya. Kenu ko cherita nya sida iya pan lalu ninduk kediri. Mayuh meh utai ke dibagi ke sida iya enda disebut kitai nya ditu. Utai ke dikena orang ngayau ne bela beberi ke ngagai pangan diri. Nyadi sida iya tinduk. Jam kitai madah ka aku umbas ga. Endur dik ngetu diatu. Pia deh ku jam au. Enti jam udah munyi nya ngetu ga aku. Ne pia ku kita. Au kati ku enggau meh iya endang sigi bekenya. Setengah jam endur kitai becherita ngetu ga kitai ngambika bisi endur narit seput. Nyadi peninga au cherita Tinchin Ajih ba tusun ke 22 deleka ka aku ditu. Nyadi tusun ke 23 au ni maya lantang endur aku ngenatai kita aku hari minggu enda besemaya ulih ngenatai kediri sema iya ulih engka nyau malam enti ku enda lelak hari minggu engka bisi bejalai ke bukai deh. Nyadi sehari tu tadi ban bisi ga pengawa gutung ruyung nya kebuah ku nyau laun ti enda penginya tadi tumu ku ngenatai ke cherita ngambika bisi Kena kita beperindang pagi hari maya ke ngetu gawa. Pia ku aku, nyadi taja bekenya, aku arap kita teperindang, mujur dalam semua pengawa ke dikereja kita, Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.